Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamodzi tikudziwanza kuti makamaka MCP idaliso ndi msonkhano chawo kumene ku Blantyre malo ake omwe adzapite APM daiso adakazungulirapo atangoyamba kutuluka kupanga kampeni yake sotaona kuti zambiri zachitika zabwino zoyipa zodabwitsa zosangalatsa zonse zachitika dzulo kumeneko ku Mjamba. So ndiwerenga mapost ena awiri atatu kuchokeranso pa page imeneyi ya Bakili Mulizi TV. Mokukumbusana page imeneyi bakhala kuti ikita makamaka zimsisiya zomwe ife sitimadziwa mwina tidazimva ngati mphekesera komanso timangoze falisa maboza page imeneyi. So imabwera ndikuzangoti tsuka m'maso pang'ono kenako ndikukhala ndi information yomvekabe bwino. So ndiwerenga maposti ndanena kale kuchokera pa page imeneyi ya Bakili. So post number 1 atikuonanso kuti anthu makamaka ma 7-8 ngati si ma 6 menemo akuti ali chapa bank apa akudikira kuti andile ndalama. So tikuona chithunzi chimenechi kuti chiwita kutionesadi kuti madzulo menewo yonse yayalana makamaka line ya MCP anyamata ndi anyamata, azimayi ndi azimayi ndithu kudikira kuti andile something kuseli kwa banki kuti Bakili kuti chana kuti masapota a MCP ayala mzere pa Reserve Bank ku Blantyre kuti andile ndalama. Zimenezi ndi zosaloledwa m'malamulo a dziko kuti anthu azilandira ma handouts pa Reserve Bank. So tikuona kuti kumeneko ndi ku Reserve Bank madzulo kuti anyamata a MCP komanso azimayi ndi azibambo adayalana kuti andile akena kake zomwenso tikapita m'malamulo kuti ndi zosaloledwa ndi dziko kuti anthu azilandira ma handouts kupasidwa ndalama pamanja kuzeranso makamakaso mabanki akuluakulu ngati amenewa. So tautapo ma comment izo kupita kumeneku makamaka kwa utsogoleri wapano kuti pamene pasibuda ziyendetse bwino chikangawa mwakuti mukudziwa kale momwe amalawi amachitira. So network yankhazo kuti chita chipongwe sitikudziwa kuti kwanuko zikuyenda motani. Ma comment sakuloda koma it is what it is. Tingopanga focus pa post number 2 kuti post number 2 page imeneyi yatikira pa tebulo zokuti chani. So ndikuona pamene apa ikidwa makamaka atupere Mulizi. So amene iso atupere tikabwera pa page imeneyi ya Bakili Mulizi sadakambidwepo chinthu chabwino chilichonse. Timangona page imeneyi imangong'alula masiku nkumapita kuti apa yalimbapo kuti chani. Akuti bebe analandira mabiliyoni kuchikangawa apanopa akupasidwa mamiliyoni ogulira mafuta, msalu ndi t-shirt kuchokera ku State House. Manifesto yake akunena kuti business first, kuti business imeneyi ndi ya Malawi kapena ya iyeyo ndi ya atate yake. Izi kamanena kuti vote ipite kwa APM ndi chifukwa choti tikudziwa kuti ndi osusa boma yekhayo amene akuyimira Malawi. Enawa ndi ma agent chabe kuvoterana nkhumwa atupere and even kabambe ndi chimozimozi kuvotera chikangawa. So point yomwe ndatolapo kwambiri kuti makamaka kuti kuvotera enawa kuti ndi ma agent chabe. So taonapo akutchulapo achina nankhumwa, achulapo achina atupere imweyu, achulapo achina kabambe akuti awawa ndi ma agent achikangawa. So tonse tikudziwa kuti pano pa Malawi ikungonena choncho amakhala kuti akuloza wakuti akuti ena ndi ma agent achikangawa. So post imeneyi yagona pakuti kuti atupere Mulizi amalandira makamaka adalandirapo kale mabiliyoni kuchoka kuchikangawa atagwirizana mgwirizano wawo womwenso. Page imeneyi idatchulapo masiku ambuyo apitawo. Mukazungulira page imeneyi mukaona kuti padalimba zokuti chani. So panonso akuti akupasidwa mamiliyoni okuti apangise msalu, matisheti, chachadi kuchokera kumeneko ku State House. Ndalama za Amalawi zimenezo misonkho ya Amalawi. So timanena kuti ife pamudzi pano ntchito yathu
ndikungobweretsa mnkhani akuchokera pa ground komanso pa social media akuti inu muzikhala well updated. So chomwe muyenera kumapanga ndikungotipanga support munjira ya like, share komanso subscribe kuti tikagwetsa video kuchokera pamodzi pano muzikhala kuti ndinu woyambirira akuona, ndikuti mupanga like, muzapanganso comment, tizimvanso maganizo anu. Timabweretsa mnkhani za ndale, sports komanso entertainment ndi ma breaking news kuchokera ngodya zonse zinayi za Malawi. So pamene ndilipo ndatinakale kuti pa page yokondedwa ndi amalawi ochuluka kwambiri, pamenenso pamatuluka mnkhani zochuluka kwambiri. Ndaonako post imene yokuti kuona kuti manifesto ya atupere Mulizi, so akunena kuti business first. Kodi akuti business imene akunenayi ndi ya Malawi kapena iyeyu ndi atate yake? Afunso akuchokera kwa Bakili Mulizi TV. Zinazo taonanso kuti kuvotera achina atupere komanso nankhumwa komanso daliso kabambe DK ndi kuvotera chimozimozi MCP kamba kuti enawa ndi ma agent a MCP. Ndaonanso post imene yomwe akuti adzulo nyamata MCP atachoka ku msonkhano adakandatana makamaka kuseli kwa banki ya Reserve Bank kumene ku Blantyre kuti adiyeko ukanga chepe zomwe tikabwerera mbuyomo zidalezedwa kuti anthu sakuyenera azikairidwa ndalama. So dzulo akuti anthu kuseli kwa Reserve Bank amatani imeneyi idaliso ya changu yomwe tabweresa kuchokera pa page yokondedwa ndi amalawi ochuluka page ya Bakili Mulizi TV. Kusanzika ni makalanda tsanzika kale kuma osemayiwala mukafika mwapeto akupanga like, share komanso subscribe tikumaneso ndawina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.